ήταν κορτοφύλλα, δεν μου καλύπτει. Δεν μπορεί να είναι βίντεο κλιπί. Ρεφίτα, ταρά! Ταρά! Ja tema on siis Austria ja Soome asjadu. Ise. Ja elab Soomes praegu. Ja siin on täitsa paljaks tehtud või? Täitsa paljaks tehtud. No juba kasvab natuke mõned tagasi. Jah, jah. Päike kiilakas. Aga siis, kas seda Norvitsi ei peaks tegema vahepeal? Ei, kui teda nüüd hoida niimoodi kogu aeg. Siis ei ole, no siis kogu aeg nokid välja. Siis ta enam vähem kannatab ära, aga kõik need piinused ja jooksukud ja siis ei tohi. No mis sa nüüd tigetsed, väiksed kõne ära tigetsed? Etto! Siis ei julge nagu stressata, kui need piined on ja jooksukad, et kas...